I ćao lepoto lepa, Bejnikend, šta mi radiš lepoto, divna si, lepo se zoveš, još lepše izgledaš, koje si godiš, ti izgledaš malo starije, mogu te vidjeti, vidi se, si lepa i mlada, kušat će, jako na poslu sam, piše ti za 20 minuta duša je možda. Hoćeš da se vidimo, pošalji mi sliku, molim te, žao koji je se tuširala ljubav i lepo se obučena svaka čas. Prelepo izgledaš, vrhunski, još lepše imaš i dolni veš, sigurno izvini, tako šta te pitam, ne ljuti se. Mogu te pozvati kasnije malo da čujem ti glasić, molim te. Hoćeš mi dopustiti da vidim te na video ili ti se dopadam, pa može kad uđeš s posla, za jedno sat vremena želim ti vidjeti šta radiš sa dušo lepa. Hvala ti šta želiš, zaustav da te častim za dan žena. Da, za tebe dušu uvek sveža, ako želi da šaljamo slike i gledamo se, neće niko znati, ne stidi se. Ako imaš okej lice, jel ti se dopada, ne stidi se, neće niko znati dušu. Pa ja znam da voliš, samo se malo stidiš, kao ja prvi put radim ovo za tebe dušu lepo. Nima šta je ti neugodno, ne stidi se, divna si, zna da ti je lepo sad šta gledaš. Hoćeš da budemo u vezi, ne stidi se, molim tu radi nešto sad za mene, ti molim te iznenadi me. Malo da im podatke ti pošaljem ova za 8 marda. I onda on kaže, evo na poslu sam, šaljem ti najsvežiju sliku i popijem kafu i zovem te dušo. A da, pomoćnik sam, ne stidi se, šta ima veze, ljubavi. Ljubavi. Ja bi te volio iskreno, bio bi ti veran do kraja života. A kako ćeš me iznenaditi, stavila si me na misli. Ne mogu izdržati, volim te vidjeti još jednom, bar molim te ime, dok se čujem. Hoćeš biti samo moja i vjerna za uvijek, ljubav i molim te, želim se to na prvi put sve u životu za početak, makar preko kamere, jer važi, molim te, srce moje lijepo, nemoj me ostaviti. Jel bi bila sa mnom u vezi za uvijek? Aj, budi iskrena, molim te, nisam u vezi, hoćeš da uradimo sve zajedno prvi put i za uvijek? Jel imaš na sebi dolni, seksi veš i kakve boje? Seksi veš. Kakve boje, ja volim crveno, bijelo i sivo. A sa kakvi dolni veš nosiš? Zašto nisi mi se slikao? Tako smo za mene, zovem te za 15 minuta najkasnije ljubavi. Dušo, jel si tu, zovem te, gde si bebo? Gde si bebo, 2006. godište? To mi se najaviš, srce moje lepo, zašto mi radiš lako? Gde si duš lepa, trebaš mi, molim te. Mi dolazi slika kita. I onako gledam, what the fuck, otkud sad odjednom kao kitu mi šalje. Kao ne mogu se dopada kita, ono ne mogu da i dalje kao da shvatim, ono sam odjednom šalje kitu.